بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ntsosa na salamu dju hanyu. Tsidja pvanu leo hadisi pvadzima. بسم الله الرحمن الرحيم. Samahani. Tsidja leo hadisi pvadzima ulawana ne ye conférence de presse yafanyiwa djana. Sha pvo kabla yahe conférence de presse yafanyiwa djana iyo, ndo wonesa ukaya pvafanyiha forum juzi. Ye forum iyo nge babusa wandru wendji ma opposants. Iyo nde mana pvoko tsitsauza nidje nihadisi pvadzima mi nanyi leo, ulawana nizo raelewa harumwa eze habari zahe forum ne conférence ya djana yafanyiwa ne mwandzisi jimla he sirikali ne waziri wahe mali, mtukufu Nour El Fath Azali Assoumani na waziri Abdourazak. Watukufu, Ibrahim Abdourazak. Lazima niredjee mbapvi harumwa ye hadisi yahe forum. Hadisi ikao ma opposants wendji wadjihundrao pvondze wadjuhamuo. Wambao ndrongoo pvoko katsulingana na ndziya hata tsishiya mnu wamba ukaya Fathu ola kadjasoma, Gaston ngwazidjuwao, ewa mi kwezi wananyasi mlo pvondze, mwasoma, mdjuwao ze ndrongoo piya. Emana mtsodja harimwa entsi inu ma ronesa ze ilmu zahanyu hindri. Tsono dini na swiri, karidja kubali, Raisi Azali yarenge ntsi yapve mwanahe, kada. Ani, mndru ngono hata wandru wamba walezi, wasawisa zo hamba, wesa mfiya. Ha roho mbi, na momwi. Ha roho mbi na momwi. Hayina wakati mumuzisani. Ye foti ilo na Raisi Azali na nimhwaziye mdrumshe wahe, hindri, eka wazaya, walele, wasomesa, idja makati wana hao ngwana dhwamana, ye foti walo niyo ndayi. Tselewa ukaya, ngapvo wandru, watambihao pvanu walezi, o ulezi washindi, ngapvo wandru wa siasa wahe ntsi inu, o ulezi wahao washindi. Raisi Azali hazaya halele hasomesa. Wana ngo wadja makamu ngwafanyo hazi. Ye foti ilo na wandru wa uhindri. Ye foti ilo na Lukmani na Fatuhu na Ilhamu hindri, ani, wazalwa ni Président Azali. Ye tsi foti yahawo, wala izo tsukari wa omodu wakana zalwa ni Raisi Azali. Ye tsi foti zahawo, kwezi. Mwenyezi Mungu hafanya he namna iyo. Yule kadza wanu nizo, na beheka sho msirini, haya washindane na Mungu. Apvo nganyi mwamba nganyi, pvondze nganyi elimu hana Fatuhu, nganyi akili hana walo Komori. Kamredjeyi mwadja mwaronesa ze akili zahanyu, wana hu kana baraka beno wakati kamparwao, na mdje mronese ze akili zahanyu. Sha kamna udjo renge ze akili zahanyu. Mdjitema bwatini mfanye hazi zindru djina. Ndo amba hari apvo kweli nganyi akili, ngamlishangaza mndru amba nganyi akili. Wafanyiha mkontsi juzi, wakaudja orienter ze faliki zahe daula. Hayina mndru mwendza akili, ntsuona mndru mwendza akili udjo amba kaya wo mkontsi mwi. Ntsuona mndru mwendza akili udjo amba mkontsi ula mwi. Mkontsi pvoko ukaenda waonesa ze faliki. Wangalie zapvira, eza lazimu zitatuziwa, Za lazimu ndje ndziani haraka, za lazimu izo zontsi pia. Eze fadikiri azimia wandru wende, ike kulinga wandru ani wandru wa siasa, zindrongoo izo ziwatambishao, ba zindrongoo zitrendwa ni raisi, ani zitrendwa ni, ne mwana wa raisi Azali. Ola nde mwandzisi jimla ye sirikali, eshara mshindzi shahatru. Hauramba mikontsi yahe ntsi yahatru, ifanya ukaya mwandzisi jimla wahe sirikali, yene ule coordonnateur wahe ze ndrongoo zahe daula. Wahe ze action gouvernementale, ezitrendwa zahe sirikali. Enge Fatuhu tsi nde akabala, heni yadjo kabala zindrongoo zazimpasa zifanye. Alaikum salam, mwanama Ismail Musa. Enge Fatuhu tsi nde aka secrétaire général du gouvernement, heni yadjo kabala, izo ndizo hazi zahe lazima yazitunde. Pvanu pvaka ma secrétaire généraux pvala. Pvaka yadjwamba Said Mohamed. Hatsuka utunda ze action gouvernementale. Pvaka wendji na wendji. Ze séminaire zaka ufanyishiha. Sha leo wandru wakozao, ba Fatuhu nde yatrende ye séminaire. Ula tsi Fatuhu, ula nde mwandzisi jimla wahe sirikali, enge mi nina kabala ntsudjo itrendeya. Haumba djina, na mndru zinudia, akamna shina mbadilizo Mungu yafanya. Kapvatsi mwanadamu udjo shina mbadilizo Mwenyezi Mungu yafanya. Ni wandru wa siasa wahe ntsi inu. Mwazaya wana wa mshindani, na mkeradhi mtsi husudi ye mwananyanyi, yazaya yalela. Bwana Mahamada Mbaye tusa na salamu kwesi. Hau pvadje mndru pvanu wandru wa siasa, mabani ha Azali wa kisiasa. Hau wanu madu hazi hana Azali wa kisiasa. Mlona mu harumwa entsi inu. Mndru adja na beke mwanangu tsilele sifanya na ntsodjambe. Wana wa mshindi. Watukufu, na rikena dhana kana baraka. Ba wana entsi hatru kena henda ha roho mbi. Kena henda ha mumwi. Haina ndrongoo wandzize mwanaho, lazima wandzize mwanahe mndru djina. Sha leo wandru watsindje roho mbi, bahari Raisi Azali haza alele. Wana wadja makama. Wandru watsindje roho mbi, bahari Fatuhu ngena dhwamana. Fatuhu, yetsi namba yazalwa na Azali. Yetsi foti ya Fatuhu, yetsi foti ya Lukmani, yetsi foti ya Ilhamu, ikao wazalwa ni Président Azali na Madame Ambari. Izo Mungu nde yafanya. Na hweshi mwangamiza wone ndisho ko, haina mndru ngutsandza yale pvala yatsandzishiwa. Haina mndru ngwandzo yale yatsandzishiwa, tsi namna iyo. Mwenyezi Mungu ndo uniko mndru formule yandzao, esa yandzao, wakati yandzao, pvandika pvanu. Na mndru adjeba madadala dju. Est-ce que wana madadala kwadja kufanya hazi? Na mndru adjeba madadala dju. Wana madadala kufanya hazi kwadja kufanya. Wakana djihar mwentse kwadja kana. Ehe, eza djirindi. Na mndru adjeba Djauhari dju. Ngamwesheleyao Naswir Djauhari. Ngamwesheleyao Naswir Djauhari. Ngamwesheleyao ze nvuu zakana Mshangama. Yalole mwanahe. Emze. Ani hama pvanu zindrongoo za nyumeni, eka mndru ngena dhwamana, ye mwana ngena makamu, yanke mwana dhwamana. Zindrongoo za nyumeni ndo kana baraka. Na yo tsi foti ya Président Azali, kamzaya kamdjashina mwalela. Yo tsi foti ya Madame Ambari. Yo tsi foti ya Azali, ya Fatuhu, eka hazalwa ni Président Azali. Yo djukandza yende iho, wo ngudjo djifia, mweshele. Yo djukandza yawane nizo, wo ngudjo fandziani. Wo ngudjo fandziani, haka izo Mwenyezi Mungu nde yafanya. Raisi Azali, emaesha yahe ya kijeshi, hadja ka raisi, hende hafumwa mahakume, haredjei hadja nge raisi. Na ngamweshe ngamdjuwao, emizingiri yakaya 2016, hata rupvi ha troisième tour. Mwenyezi Mungu hambia mtrume kawambia ka, "قل اللهم مالك الملك." Heno kata mtrume msomeni aya iyo. Na wambie bo mtrume ka Mwenyezi Mungu ndo umiliki ufaume. Alaikum salam, Ibrahim Abdul Aziz. Mwenyezi Mungu ndo umiliki ufaume. Ye unika ufaume uwo yandzao, hatukuza uwo yandzao, haboho uwo yandzao, hapvungua uwo yandzao. Yapvo nge kwezi watukufu. Karantsi mtsidjo fanya duya. Mtsidjo fanya ani hatswa za huru na kana baraka. Mwakubali kudra ya Mnyezi Mungu. Na mkubali kudra ya Mnyezi Mungu. Na yo mongoni mwa arkanul iman. Zinguzo za imani. Bahi mongoni mwayo, أن تؤمن بالقدر. Ndo uamini ye kudra ya Mnyezi Mungu. Ye kudra ya Mnyezi Mungu ifanya ukaya leo Rais Azali nge président. Ye kudra ya Mnyezi Mungu ifanya ukaya ye mwandzishi jimla he sirikali, Fatuhu. Yapvo nge nyontsi mwananizo na mbeheka shi msirini. Amuradi sisi wasaya, si wa Handjumbe, riamini ye kudra ya Mnyezi Mungu. Ambe dini mwa Amerika yi, wanama, haswa bani hangu, yo tsi fo ani Fatuhu kadja, mba yazalwa na Azali, hau yazalwa ni madamu mbali. Mnyezi Mungu hafanya kana wendo mzayao. Wamlele, wawe ata, ya hati ya temi, haina namna djuka waswe izo Mnyezi Mungu hafanya. Na mrentsi mtsidjuse mwa bure, ba kudjo shina badili zo Mungu hafanya. Na pvanu sio nga djadza bado ka muhono, mno zo shina uvundza, mndru unuka. Muhono, mno zo shina uvundza, mndru unuka. Wale wenu kamu yenge Fatuhu. Izo henga za ndawe fu, nga muno faida hiki. Sha wo kweli, pvala ila roho, ani, izila tabu bado ulezi umshindini. Ngudjazuki watru mze watru dini na sweti. Enge pvala wewe ndo waka rais. Ngawe na wana wasoma udjua ratiba. Kuja nika dhwamana. Amwandzo mndru yadje nani. Na wasoheya mndru yapvo. Yadjambe ka mimi ngezi ka raisi, kapvatsi mndru wa, mndru zangu wadjo kana dhwamana harumwa entsi. Na wasoheya mndru yambe. Tsamba namredjeyi, namredjeyi. Namredjeyi na ngwe ma raisi wapvira. Na ngwe udja uhari djuwa tata akia tata. Namredjeyi na kana baraka. Namredjeyi, mwe mwangaliye. Hama pvanu ngamdiwazao, omwendo wahe ntsi yahatru. Namredjeyi na ngumba ya dala. Hata pvasa inu mdje mnambiye. Hata Ali Swalihi. Owona he wakana dhwamana hindri. Ngono? Eka mdiwaza yo fera hanyu. Sha yi amri dinde je nkaze de bayo. Yaho wandru wa madjaya, ndo wamba ka, "Hana ngeza ke mwanahe, hafanya mwanahe mnikaze dhwamana, hafanya," enye. Enye. Kamziya ba kamnashina mwandzo na Mungu. Mnyezi Mungu harirongoza, mtrume harirongoza, kahaina mndru handzishiwa emaesha yahe, hombani ha mdzadze wahe. Haina mndru handzishiwa ze ndrongoo zahe pia, rangu hombani ha mdzadze wahe. Mongoni mwa ze ndrongoo izo, nde riziki yahe. Bahe riziki, tsi nde kema yendo hula basi. We ngudjo kazalwa, ngudjo soma, ngudjo ka waziri, ngudjo ka djau, ngudjo ka waziri, ani, emaesha yahe pia riziki ngiyo yapvo. Kaudjo shinda na riziki ya mndru atsutini wayo, kaudjo shinda mweshelee. Karaamini Mnyezi Mungu radiye Mungu dju. Wa ajalihi, ne ajali yahahe. Kapvatsi mwanadamu udjo shinda towa Idrisi duniani, ngamdjo roha duniani sa Mnyezi Mungu yandzao. Na mheye Farantsa, mzunguse mabango ya Farantsa, mrawe drapeau, na mbale mizinga, na mfanye wata. Sha tsu Mnyezi Mungu yandzi haka ndo ndjo kaula duniani, ndo ndjo ulawa. Tsina ula bahari ya djimbe swarihi, ngandzo nlawe, hau djau no. Ina mbao ajali. Ndo mroho duniani. Wa shaqiyun au sa'idun. Mndru mwema hau mndru mwi. Ze ndrongoo izo, zo nne, kaudjo shinda zibadili. Na sara mndru akaindini, rufi'atil aqlam. Ze stylo zidjusiwa. Wa jaffatis suhuf. Ze kale zidjaya. Kapvatsi mahala hwandzi ha ndrongoo tsena. Apvo ngena mkena dhona nyasi, rishindana nao siasa. Mndru rezone kisiasa, ndo kapva. Shisoma village ba, emhazi ye, ndungo pvanu. So djana na mami na usiku haku. Sheri wangu ni mwandza. Wano. Kirazi, wano kana baraka, rishindane kisiasa. Mrentsi mtsiwane na Mungu. Ba kamna ushinda mwane na Mungu, kamna ushinda mvurane na Mnyezi Mungu. Ndo kana baraka. Kaye mana rilo pvanu ndapvo Mngu yandzao. Esuku yadjoka handza ngaridjo uroha. Karina uroha pvanu pvi ngwandzo rohe. Ngaridjo roha uhandza ha Mnyezi Mngu. Ngarombo Mnyezi Mngu rienshi hata hale, ribaki hata hale, rivukishe ntsi inu kamwe ngapvendze. Si zo dua romba. Zo dua romba. Sha karina uroha habari mndru fulani nguriyengo. So ndrabo. Namrenge hata kamna ushinda mbadilizo Mnyezi Mngu arandzishiya. Namkirazi rimike ni mbayi za morali. Namrenge hata izo Mnyezi Mngu arandzishiya, harandzishiya. Kamna ushinda mzirenge. Kamna ushinda mzibadili. Kamna ushinda. Kamna ushinda. Na pvanu iyo, almuradi yo huluka kibinadamu, hodo rudja. E mwananya. Sha, iyo tsena, il faut rimweshelezeni. Kana mziye mtsiwane mba kamna ushinda mwande na Mngu. Fatuhu, kadjaomba Mnyezi Mngu yazalwa ni Raisi Azali. Kadjadjuwa. Kapvatsi. Mndru yadjuwa udjuka ukozalwa ni ndopvi, hau udjuka ukarumwa ntsi na ipvi kapvatsi. Mnyezi Mngu hafanye namna yandzo yafanye dunia yahe, hafanye namna yodjuka hwendeleya, ngendeleyao, yodjuka nda tambihe na tahikali yandjiye. E mwandzishi jimla wahe sirikali. Mtukufu Nour El Fath Azali Assoumani. Eka nyamba mtukufu, mama mndru kamba eti. Ko Mnyezi Mngu amtukuza. Eka tsamba esi mtukufu, ntsina hundra hata pva faida, aka Mnyezi Mngu asa hamtukuza. Mnyezi Mngu hamtukuza. Na haina mndru ngena daraja he utukuziwa. Mimi Mnyezi Mngu hantukuza, alhamdulillah. Alhamdulillah, mimi Mngu hantukuza. Yapvo kamtsu, ntsushukuru mami nankiwa. Sha mtsu na hundra djina, amdjorora. Ni Mnyezi Mngu hantukuza. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tsena wamwambeni ngapvo wandru wamba hata. Wallahi alazim. Mwandzo mkainde huluka kibinadamu. Ngapvo wandru wadoroha. Ilio nda one darusi Idris wala keni chau keni. Sha Mnyezi Mngu hamba. Place iyo ya Idris ndabaki uyapvo. Katadjukana ndo hinga mdoroha. Wala kodjo shinda wane na Mnyezi Mngu. Manadamu yo handza zindji, sha Mngu ndo uniko wandru ndo kana baraka. Apvo nge namkiradhi, namkiradhi ndo kana baraka, mwelewe ukaya, Mnyezi Mngu, izo yadjo ufanya pvo izo asa zandziha. Leo yinu, ngapvo wakoza ukamba mheshimiwa mtukufu, Nour El Fath. Eno atsahema urale wende, na atsahema ula djivrize, sha Mnyezi Mngu nda miko mtukufu, Mnyezi Mngu atamtukuza. Apvo nge narombe Mnyezi Mngu yadje yaritukuze tsena wandru. Mnaombe dua Mnyezi Mngu yambe bahati ndjema. Mnyezi Mngu yarimbe bahati ndjema na husnul khatima. Bahi ne dua lazimu ridomba. Yo ne dua lazimu ridomba. Tsishanga pvanu ngari suya shi hadju, na mbuzi riko wangalia pvanu, tsishanga kamwe shangwa lila. Ngoro. Tukapvo nge tsikandza mwelewe no, no, no. Mwelewe no, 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 kana baraka. E séminaire yafanywa juzi. No wana he ntsi inu, Mnyezi Mngu yadjo ibariki, yawabariki. Nyi wandru wa siasa, pvo mtsona zuhamba, namsezi duku. Sha yeze namna zentsi ziko udjipanga, no kana baraka. Ewe yinu e daula yi, leo hangalia, izakiri, izuraha zatsukiri, zidje namna ya ukazirengeziwa, ne zilazimu tsendzani haraka. Apvo nge nyi mkozao na mkoze, nyi mwandzo mfe bari ye ulo secrétaire général, nde mwana wa Raisi Azali, yo affaire za hanyu, sha ntsi dhambi, wala sharia mshindi sa Komori, kazidjazi ya kamnonga na dhwamana, yatsinke mwana, place yafanya hazi, mimi nginga mini yo ntsudjo nka mwana ina ya wahangu. Ntsudjo mnika dhwamana. Ngono? Ntsudjo mnika mwana ina ya baraka wahangu, ninke shemedji wangu, ninke, eta, we sharia kazidjaziya. Yo tsi hela yatru ya kisharia mweshele. Aka pvanu, mwamba ngamwanya udaula haki. Apvo nambale e sharia mzamba ka, e sharia mshindi sha Komori, shiharamisha ka raisi atsinke dhwamana, atsinke mwana he dhwamana. Ya mwana djula ka kweli ngamwanya haki. Yatsukarenge muyenga wo mndru basi mu, ha? Hata mdjela huliya, mdjamba huma, mhondo hata ngamfao, wala warende haze ntsaya, zarende hama, hani, hau roho mbi basi. Watukufu, upande wahe forum, ngarombo Mwenyezi Mungu hama namna mwandzishiya, pvanu mwezi wa avril, apvo ngasi décembre, janvier, février, mars, avril, wandru wadje, wandru waredjeilane, hama namna mwaishiya mwandzishi jimla sirikali ya zamba, wadjuwa ngali heba na zila zahambwa. Pvala, eza henda ndo ndazi, eza nyandzanyi ndazi, eza tsundjiya ndazipvi, eza ani, wandru ndo fanya mna évaluation mtiti. Wandru ndo fanya na évaluation mtiti. Wandru wangaliye. Ili wandru wa. Sheka wandru wangaliye, ngarindjiyao harumwa i conférence yadja. Uko ila suivi yahe forum, ardi ila suivi yahe projet, yahe projet yahe loi de finances. Bahi ze mada za mwaba na nakana baraka, zila ne zingawo za maendeleo. Zila ne zingawo za maendeleo. Haka indrongo nkuu, ndo hangaliya ye biashara. Ye maesha madziro, yaremawo, ye duniya, yapvo ngasi harumwa ye duniya, lazima ngasi yapvo. Yapvo sisi, ba, lazimu sisi maraya, rike tayari, haka ngamu amini ke sirikali ngwadjo uzifanya. Nour El Fath hunu wananya ngwadjo uzifanya. Ngwadjo uzifanya. Sha we si maraya narike tayari pvatsu, eka ridjara mla ze bei, eka ze bei zikaziwa, ri accompagner daula zistahilwa. Sha mna tsa mécanique ba Fatu kado wagiza ntsohole, eka do hula ba, eka do fanya ndao. Haka leo inu ngwadjitolea haraka pvanu. Waridi wanike mabahazazi mapesa. Ili haina mba hinu lazima ike pvanu ntsi dju, ike pvanu. Wadje wahentsi ze bei. Eka si maraya karidja accompagner ze bei djo haswa ne daula, yapvo ngaridjo koza, walo hasara nasi. Haka pvanu ye daula, yo hamba ze fikira, yo utowa ze amri. Sha owazi surveiller wo nde maraya, ndo wakana baraka. Wazi surveiller wo nde maraya. Leo inu kangabo mkate na likume, ya udjo za 15 ya shita kilo ya fungwa, ko udjo subuta uhedje tsena. Leo inu ze anzima pia zifanyiwa ulile dima like pvantsi dju. Leo inu ke wizara ya hele dima. Idjamba ka, inamna radjitolea pvanu harumwa le dima, ke irikaze ye biashara hele dima. Eka ikaziwa, eka ndo ishino namba ule kilo adjibe 200, no nungu 300, 400, we mndru wona nashitakiwa, kazina udjiri tsena. Sisi ngasina jukumu nkuu, hau shangiriya ze anzima za sirikali, ukwe ze anzima izo ngazendao zarifikiriye, sisi maraya he ntsi. Au mikoni mfano mzi. Rangu Azali redja harumwa ezi inu le gashi kalidja hezi wa tabasa, le gashi linu liko upishi wa malahoni. Nilo wandru warumia o barini. Za barini ni mfina katsungu kandi. Iza djirindi. Bido la gashi la 20 litres ralishiwi. Rangu pvala hata leo. Sababu ni kilo afi ya nto ina mwangu 300, 800, hata isuka mwangu ya rashiwi. Iza djirindi ndo kana baraka. Abule kwe maraya, kartu accompagner daula, no kama. Yapvo djo tambia handani lasi. Si maraya. Si maraya. Si maraya ndo kana baraka. Ize piliers za ubehe ntsi inu harumwa maendeleo pia zihimi. Hakuna lazimu ritsanganye sontsi, rizi accompagner, rizendelee nizo. Watukufu, ngapvo ndrongoo nkuu zadjiri harumwa entsi inu. Pvoko zitrilwa ndziani ne sirikali inu ya Raisi Azali Assoumani. Yapvo zandisa, ho watrende, hata pvasa inu ngwendelao nizo. Entsi inu ngasina, rangu 2016 Raisi Azali aredjei pvanu, riro harumwa umezi wa mishahara na ukapvawo. Riro harumwa umezi wa mishahara. Ye daula ketsumiya pvondze mishahara. Ketsuhala maya pvondze. Wanu katswa suyile sanki, wanu ngwalipvwao. Wanu wakana baraka. Isilongoza harumwa entsi inu, yapvo namkubali ka pvafanya ha jitihadi. Ndo ukapvawo. Namkubali uka pvafanya ha jitihadi. Wila hakaridja asuli pia. Sho kentsi iro harumwa umezi wa mishahara, yo jitihadi nkuu ndo wakana baraka. Leo inu ye mana ye dunia ristehiu. Ngarishinda rifanya mbano ngo heze mali zahatru. Ngarisa uvote ze mali zahatru, ngarifanya mikontsi yahatru ze mali zahatru, ko mndru mnyomba hindru pvondze. Kwezi, izo juhudi za Tanzania, rangu 2016 hata pvasanu ngazendeleao, ngizo yapvo. Kwezi. Apvo nge, leo mimi tsidja nsaluer. Haka Komori wontsi pia, ohanganyi hao kawadja kaula waze habari zahe rayi. Mapesa tsongo dja pvala, nganyi si wana. Na wentsi ngapvo djao, ngapvo djao, ngapvo djao. Leo inu. Mheshimiwa mtukufu, wandzisi jimla ya sirikali. Ha mwelewano wahe ne waziri wahe mali. Hafanyiha projet de loi ya uswarifu mapesa yanu yafayi omwendo ndo wahe ntsi. Ngadjaliya indjia harimwa loi de finances, ye loi ivotwa juzi le 2, madéputé waikubali ho jimlifu hayo. Izo jitihadi pvoko, ngilazimu rizisaluer. Rombe Mwenyezi Mungu, rombe Mwenyezi Mungu. Ze azima mwazisha pia za wapvala. Rizione zindje ndziani zifanyishihe, haka izo tsi za Fatru, yo tsi za Président Azali, yo tsi za mdzadze wa Fatru, yo tsi za hangu, izo zahatru sontsi wa Komori. Haina katiri wa womwa duwa na rambe amina, na kana baraka. Sharti ambe tsifanyihe ba nyitsi na mliyo. Ndoka ba. Atsifanyihe ba sister lo yabo. Na ribaki hata riji. Ai, e mwaka pvanu mfanya, pvanu mka pvanu mroha. Leo inu wandru wambo kapvatsi mwenje Komori. Wowo ka pvanu warantsi ita wendeza. Wandru wa siasa wao. Leo wambo kapvatsi madji Komori. Waka pvanu wakana mali na mali na mali. Warantsi tabwa madji pvanu wendeza. Warantsi tabwa madji wendezao. Leo wambo kapvatsi ndziya kapvatsi djao. Waka pvanu warantsi tabu za ndziya wendezao. Na pvo waramba ka mapesa ngayo, yadja, ya ufanya ze ndrongoo zontsi pia. Sha leo warende hama expert. Leo inu hata ngapvo waremao, uka epare. Epare ya mahame wa shinu ila irende. Katu. Ihadjimba iswalihi mze wahatru. Emana utso, bulula dola madiho. Utso mzinga rika. Eze miliari wamba utso epare ya mahame huzifanya. Sha umhantsi ho, ngotsola pezwa lo hunu, badi waka pvanu. Haka waziri wahe mali. Hafanya msadja hata tawadja kantsi ho. Wandru wadjinu wazambe, sheka nde zamba ono wandru wakana dhwamana djana. Warantsi ntsi inu harumwa tabu. Waroha wena zao. Nusu hao watawala Ulaya. Ha, nafikiri wadjuka washangaza, ba tsi ndasi, ndo kana baraka. Apvo nge tsidja pvanu nishukuriye. Zazima pvwana mwana ya Tanzania. Ne sirikali ya Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, Mwenyezi Mungu adjaaliye zendelee ha undro, kamwe ngapvendze, arinipare mara yeka na accompagner mashababi yanu. Ba pvanu nde twama yahatru. Eka wanu wavuku mndru adjina ngudjo amini wa maudu. Sha eka wanu warate, yedjo amini wandro, yapvo wala rakamba warenge ntsi mateka. Wala rakahamba warenge ntsi mateka rangu maha ila ngwadjo dware djentsi ha, umwashile. Apvo nge, holiho leo ngwaritole ufatiha. Narambe amina, pvatsu si mashababi, riwatole fatiha. Ndo kana baraka. Nariwatole fatiha. Apvo nge, Mwenyezi Mungu ngudjo mwaswilishani. Kamwe ngapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaaliye pvanu tsumu. Wakomori waone marunda. Ne mivushe heza azima ndjema mzire ngawo izo. Wanu wadjibiwe kamwe ngapvendze. Apvo janvier, février, mars, unandze pvanu henda apvo. Wakomori waone marunda yahe. Emionano ifanyiwa inu, ne ze ndrongoo mzipanga kamwe ngapvendze. Insha Allah Taala. Watwandza zione no wazione. Kaizo na wale shitambisha wananyasi wanu, amhumakinisho Nour El Fath. Eshitambisha wananyasi wanu, ndo ko waka pvanu kwatsina wafanya. Leo inu wadja ngwaononga pvanu ngo ibadili ungazi pvarwawo. Leo ye mwana Mbadjini, ulo Farantsa. Wamwe Mbadjini kwatsina pvanu ngwahundra, sirikali kalongo wandru mapesa, sirikali ndazina ndo waadhilisha watrendziya watre mwenje. Zilizo mfanya uleo. Ule mwana Mdimani hwende la Domba, Zani zo andzao nde pare ila ngefanyiwao. Nde pare ila ngefanyiwao. Si wa Mahame na Washili hata Mitsamihuli, ngarandzo pare ila ngedjo fanyiwa. Hari ombe mshashi pvanu, ngedjo kaza le bwela saya. Sha na ruse wala watseza renge fedha handani le fedha ila wailidje. Wafanyadje, ndo kababa. Haka izo ndrabo, ngi bwadji mbe swali heli teri wa homa madu, haka teri obeya, ya bahani hata Mbeni, djerenga Mbeni hata Mitsamihuli. Sha harenge mapesa hanyisa hali, hata madjankudi. Leo ngawe hongo tsamba kaya, Azali kayitepara Mahame, Azali kayitepara Mahame, ngudjo itiya, ukane mu udjone, adi udje urwariye. Shenge haka haifanya, Azali apvasa djuka djana nge Mbeni, hendeleya. Hendeleya Mitsamihuli. Sha fanya madjankudi, harenge fedha baki hanyisa hali. Leo hadja ngiyo mbuda ngure mwa Azali. Na we fedha itolwa. Fedha itolwa. Watukufu, yakana nkemle, kale dje tongulo djindji. Sha ndo dja nongoze mashababi. Haswa ndo walo kinyume na ezi haki hawo. Idjo wakati haina mndru atowe mtsango wahahe, rifaye ntsi inu. Ndo kana baraka. Nyi mlo Farantsa mwambo msomo, na mdje mrumishe ntsi ilo ne emisomo yahanyu. Sha kamna udjo renge emisomo yahanyu. Mwibaye mtefalizini. Mfanye ngamfanye zindru djina Farantsa, ndo rishangaza hamba ka pvanu, msomo, msomo, msomo. Na mbaleze ilmu zahanyu mdjo ndo kana baraka. Mdje mwangariye mabani hanyu. Mtoze fikira. Mrumishe ntsi hanyu. Bayi nde ntsi hatru, kodjo yunde tso ndasi. Kodjo nde ntsi nyi so ndasi. Rasi rilo hunu ranyi mlo iho. Aka mwadjana pvasa nyi mlo iho ngamwandzo ezi ya nasi. Ha? Alhamdulillah. Yapvo lazimu entsi ibaki, nge mdje mwirenge. Lazimu entsi ibaki, nge mdje mwirenge. Apvo nge, tsidje pvanu nombe dua, madhwamana nyumeni wanu, mawaziri nyumeni wanu, Mwenyezi Mungu namnikeni sawabu, Mwenyezi Mungu adjaaliye ntsi inu idjuhe, emihononi hanyu kamwe pvendze, emihononi hatru, inshallah taala, Mwenyezi Mungu adjaaliye ze azma mwazirenga zinu, zionehe haraka kamwe pvendze. Ngamdjo kaya hadisa he rayi, wandru wendji, kwadjadjibiwa, wakaudo ihundra. Sha wendji wa Komori, mtukufu mwandzishi jimla ya sirikali, na bwana waziri wahe mali, wendji wahe Komori, wa mtosoni. Wadjibiwa ne azma ila. Mwenyezi Mungu adjaaliye, emezi raigabili inu, wandru waone mba pvahanu pvwadzima pvwafanyiwa, hasabu nde mapesa yanu, ili rimremeni kotsi kamwe pvendze. Inshallah taala, hata mpaka ndapvo. Sina ukamle, akaba na emission leo, mtru kana nidjibu wala, walo ula ya nambari. Azali arengeze ezi, hanke mwanahe, ukasana ngwadjuwa, kambale zo mdjuwa mwa hadja no kababo. Yele mesu ena kanani ya mbele, ukana mrentsi ujinga. Tsi shandini na swiri, nge ihongo sura wa bahari Azali hanke mwanahe dhwamana. Fatuka ya parola lamba ngando Azali na Azali. Ha? Mwenyezi Mungu handzi yaka ngudjo zalwa na Azali, Azali ngudjo mwangaliya hata ngudjo msomesa, yaani, zinu nkosa zitrasewa, kodjo shinda wane nizo. Zinu zitrasewa raha redja umbwa. Hata redja, raha redja zalwa. Raha piya zitrasewa, kodjo shinda wane nizo. Yo djukanda wane nizo. Yetso swagani, aka wangandjo wane na Mungu, yo habari zahe, yo karina washindana naye, karina wana naye, apvo nge mtukufu, watukufu madhwamana wa leo, na mke makini, ba ngarimdjuwa mbanyize dua, ngaridjuwa suli kamwe pvendze, no para Komori, leke bavuni mwanyi, ili mwaswilishe ze azma ndziro mwarihwazo, hauka pvanu kaya kamdja waswili, yapvo sini djula hasara sontsi piya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair.